Suka igama lami nguSiyanda Dube, singabahlali bakwa-Ward 17 size apha sithi wona kuba sinesikhalo ngendima yengqesho ekudala sikhala ngayo. Asiqali uzakho sathenjiswa nguSpeaker of Buffalo City uba uzasihoya ayosisabela izikhalo zethu ngendima yengqesho engekho ngendlela iwadi esihlala kuyo. Ukhansila wala wadi ulele esibhedlele kodwa uyaqesha. Ukhansila wala wadi uqesha ngeefowuni, abantu bayafowunelwa behlele ezindlini. Ngendlela kwakugqitywe ngayo sihleli noSpeaker apha eBuffalo City into yoba uSpeaker noBuffalo City bazawuya kuthi basithumelele umntu ozawuqesha, afike aqeshe ngendlela erayithi, ebiza ii-area committees nee-ward committees zakhe into yoba kuwazi uba kubizwe i-public meeting kuqeshwa abantu. Kodwa kwaphaa ko-Ward 17 yonke loo nto leyo ayenzeki, akukho nobibenye esondeleyo kuloo nto leyo. Kodwa uyaqhuba, abantu bayasebenza, abantu bayasayiniswa, abantu banxibe i-uniform. Iphinde nakwi-projects ezisenziwa akubizwa abantu kwa-public meeting echaza into yoba iprojekthi eyenziwayo sithini, iscope sayo, iqala nini, iphela nini, ifuna abantu abatheni, izawukwenza ntoni ukwenzela into yoba abantu bakwa-Ward 17 babhenefithe ngokufanayo kwaye nangokulinganayo. Ilibuhlungu ke into yaphaa because kwaloo khansila asimazi noba usesesibhedlele okanye uyeza uzasihoya because ke uyenza yonke into engengqe phaa ebhedini. Xa uthethayo unamathemba akhe azawukuleqa akuthumele izinto. Sinabantu abaphulela izinto ngenxa into yoba umntu ethethile kwi-public meeting ethetha ngendima etya yena nabahlali. Zizinto esizozikhalela apha kuSpeaker noBuffalo City uthi ngokubanzi. Siyacela ke kuSpeaker, siyacela nakuBuffalo City nakumeya bakhe bayihoye into edibene no-Ward 17, bakhe bayoyisabela kubekho utshintsho ukwenzela into yobana noko abantu mabahoyeke, urhulumente lwalapha kule Buffalo City ibonakale phandle kwabantu.